Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihamdihi. Khaliqul badri azza wa jalla. Tanyoe pujoe po syukur keu Rabbi, rahmat ka geubri keu manusia. Seulaweuet saleuem akan keu Nabi, ureueng peuturi dum manusia, dum ureueng inong deungon na Nabi, jinoe teubukti kana hareuga. Masa yoh konflik tanyoe tabeuhi. Wahé akhi geutanyoe dumna, yoh jahiliyah di kawöm isteri, meubacut tali hana hareuga. Óh lheueh na Nabi Muhammad, ya Rasulullah, ureueng inong ka ceudah ka meuwibawa, hingga uroe nyoe ka troh bak peunikah. Ureueng inong meutuwah meuhai lagoina. Watée lôn ba lamaran nyang indah, ureueng inong dipeugah cukôp raya laba, hana geukira meuhée juta tinggi sileupah. Aneuk cupo Rabiah, sampai 20 mayam geuyue ba. Nyan meuharga ureueng inong. Tapi lôn hana that panyang malam lagée ma, karena hana gama ikut. Nyoe na gama Teungku Abdul Ghaffar dan Teungku Nisfun Nahar, Pak Keuchik awai dan Abi lôn tuan, Kakak Leti mat. Jadi lôn sambung bacut keu ureueng inong ka sép inan. Tapi lôn bacut keuneuk sambung keu ureueng inong. Di ureueng inong nibak malam nyoe, ceudahan bagoe lôn kalon nyata, ikatan gaséh seureuta sayang di rumoh geutinggai sanak keuluwarga. Na nyang troh keunoe kaum peurempuan, putôh ikatan deungon suami teucinta, dan meunan cit hal-hal nyang laén dum peurasaan. Ubena ikatan tinggai seureuta, teumasok ureueng nyang galak-galak hana ban nonton filem hai rakan, geutinggai ikatan cinta. Nibak malam nyoe ka ta-eu peudoman, seulamat tinggai Andin ikatan cinta. Pat neuteupeue yah lôn ikatan cinta, filem hebat hana ban. Ilôn pih hai rakan kukalon hana, tapi susah that lôn kaum peurempuan, teumasok inong di lôn tuan mak si agam sapeue hana tem lé keureuja. Meunyoe ka dimulai nyan filem Andin ikatan cinta wahé rakan, meu-ie jeuet-jeuet tikhan keu lôn tan jiteupeue lé bah. Nyan dok ureueng inong ingat hai peurempuan, bék sampai teugian droeneuh ngon ikatan cinta. Meunyoe ka ditamong watée Isya salat beurijan, bék dipeulaloe ngon sinetron nyan kaum wanita. Langsong ban neudeungoe suara azan, Isya beurijan seumbahyang seugera. Meunyoe neupreh iklan tigoe bak ikatan cinta nyan, teukeudi halangan nyan droen meudesya. Han tem meuqadha meunyoe neusengaja peuteulat seumbahyang, nyan ingat peurempuan bék sampai meudesya. Dan hal-hal nyang laén singoh taceuritakan, kareuna ka akhé malam han mungken panyang lôn meuhaba. Kareuna Teungku Gurée geutanyoe peuceuramah, eunteuk bék siat sagai, karena 'oh geuriwang gobnyan nyang teubai beulanja. Kamoe di sinoe peunyair nyang geuundang, lagée lôn tuan Cut Dek nyang mulia. Geu-SMS lé Cut Dek tanggal 22 uroe nyan, lôn kalon hai rakan beungoh baroesa. Langsong lôn telepon Cut Dek ilôn sayang. Seudia that rijang lôn malam Seunayan keunoe lôn teuka. Lôn jak ba syair walau seukeudar, karena 'oh lôn riwang biasa meunyoe Cut Dek undangan rab troh sijuta. Maka jinoe Teungku rakan lôn sayang, Cut Dek nyang tampan patôt lôn bangga. Meunan cit geuchik gampông nyoe nyang gagah tampan, geuchik ayahanda hai rakan nyang cukôp wibawa. Yoh watée di lôn dilée yoh awai, pakon lôn peuék gobnyan kana rayeuk that jasa. Peureunah deuk lôn di rumoh hana lôn peubi bu keu aneuk ngon ma si agam. Watée covid uroe nyan lôn cukôp seungsara, lôn meukat boh drien lagot pih han, karena hai rakan ureuëng tan beulanja. Teutapi deungon meurumpok Pak Geuchik ayahanda nibak beungoh nyan geubi péng keu lôn tuan siteungoh juta, bèk lagée juta siteungoh, beutôi. Dan meunan cit lôn peugah inong ngon agam, soal pergaulan di dalam desa. Masalah covid corona nyang na aturan, nyang dipeugah lé protokoler kesehatan tapatéh bersama. Karena peue nyang dipeugah lé keu awak protokoler kesehatan, tadeungoe inong ngon agam di dalam desa. Nyan keuh ibarat kheun ureuëng awai, dipeukhém takhém hai tolan tatem bèk lagée awaknyan meuhaba. Watée dianggôk taanggôk beurijang, nyan tajok pih bèk han keu awaknyan syedara. Maka peugöt khanduri beurijang-rijang, peukawen aneuk hai rakan beuraya-raya. Karena ubena konflik nyang taeu keuadaan, meunyoe khanduri hai tolan mulod Saidina, nyan peujiôh peunyakét tanyoe bak Tuhan ngon beureukat khanduri janjongan tanyoe bersama. Keu aneuk muda lôn sambông rijang, nyang laloe malam geuduek bak meja, beumacam bagoe meu'en di tinan, na seubahagian meu'en bak Fafa. Nyang meu'en bak dua fu dua cai laén lom macam, nyang han sép cit hai rakan di tinan geuputa, geuputa yôh phôn bak meja lapan, óh lheueh nibak nyan that tujoh syedara, abéh that tujoh na diék cit 800 kadang bak saboh malam, langsong geuteukan keudeh bak meja mék syedara. Musibah laju payah woe malam, ulée teuh mumang beungoh han ék lé beudôh wahé syedara. Kaum ibu-ibu hana muphom ata nyan, lôn peugah rijang keu aneuk muda, meunyoe göt gata neujaga malam, cukôp that sayang tuboh binasa, han meuteumé meukawen nyang peumuda seudang, meunyoe laloe óh malam meu'en cit, cit, cit syedara. Karena bak meu'en cit meujaga malam, tuboh tan hai rakan tanyoe meudesya. Karena suboh le that manfaat dilahirkan bak Nabi Adam, geuteurimong taubat gobnyan lé Allah Taala. Meunyoe kaum muslimin muslimah tan lé seumayang suboh hai tolan, teuntée bala Tuhan geupeutron keu hamba. Eunteuk geupeugah lé Teungku nyang keumuliaan, nibak nyoe malam peuceuramah agama, lôn peugah bacut kon hanjeuet meu'en cit hai adék badan, jaga aturan bék gadoh meujaga. Meunyoe ka dipeugah lé MPU lôn eu bak koran, dipeugah meu'en cit nyan hareuem syedara. Bak geuduek kée MPU nyan hantom dimeu'en domino nyan, maka han jiteubi ban pakiban cara. Peusoalan MPU mita péng bak peumeurintah peuék bak koran, nyan dipersilakan wahé syedara. Teutapi meunyoe neujak bak warong-warong kadang óh malam, meunyoe aneuk muda neutram ipo neubatée bak mata MPU wahé syedara, maka uroe nyoe meunyoe dipeuhareuem cit nyan, saban cit dipeuhareuem én ban wahé syedara. Karena meunyoe na péng na ngon tabloe cit-cit meu'en bak papa ataupun bak dragon geuteugon ata nyan, meunyoe hana meupéng ngon bloe tiket nyan hana ngon nonton bola, nyan én sagai tinggai geutanyoe hai rakan. Tapi lam Al-Quran na bacut geutanyoe meudesya. Lahum qulubun geupeugah lam Al-Quran. Na aturan bak surat As-Saffat, wahé syedara, geujok mata, geujok geulinyueng dan geujok até geuyue seumike teuntang agama. Geujok mata kon peulalé até, nyang sinan bak HP meu'en domino syedara. Nyang geujok mata lé Allahu Rabbi, geuyue meungaji kitab Allah Taala. Geujok geulinyueng untuk pat deungoe agama teumpat rhah, nyang keuh bék salah gata peuguna. Geujok até kalbu nyang indah, nyan umi ngon ayah geuyue pike nyang gét-gét, wahé syedara. Hana geuyue pike nyang macam-macam di dalam até, dosa bukon lé asoe nuraka. Seb keuh hana dari lôn tuan, walau tan panyang ulôn ceurita. Jinoe keuh mantong pat na keusalahan, luwa ngon dalam meu'ah beuraya. Nyang ka geuduek-duek siblah ureuëng agam, ureuëng peurempuan pih ramé lagoina. Meunyoe gohlom ceuramah abéh bék neugisa ilée hai rakan taulan, dosa bak Tuhan meulipat ganda. Kareuna roh neudeungoe ceuramah eunteuk teuteungoh hana ban, nyan droeneuh meunyeusai seupanjang masa. Kareuna pahala deungoe ceuramah teumpat agama hai rakan, saban ngon 44 boh rakaat taseumayang sunat lam Masjidil Haram tidum nan pahala. Maka malam nyoe enoe dari lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.